rrbeḥ fell-awen ay imsefliden-iw, wigad i iwalfen tettwalim-iyi, tḥemmlem-iyi, ad wen-d-iniɣ azul d ameqqran. Ɛerḍeɣ ad xedmeɣ srid di Facebook, di la page-inu n Facebook, ur ẓriɣ d acu i tt-yuɣen. Ad ɛeddiɣ ad ssuzreɣ srid-agi, i wakken kan ad ruḥen, ad iruḥ ɣer Facebook, ɣer la page-agi. Mais i wakken ad xedmeɣ srid ur zmireɣ ara. Suzret srid-agi, ma ulac uɣilif. Fkut-iyi kan cwiya n lweqt. Ẓriɣ belli mačči deg waṭas yid-wen, yeɛni, tellam di YouTube. Ssarameɣ ur ttɛeṭṭileɣ ara, yeɛni, ad uɣaleɣ ad xedmeɣ sridat di YouTube. Xaṭer bɣiɣ ad xedmeɣ di YouTube, c'est calme, lɣaci calmin. Suzret srid-agi, ad xedmeɣ chou-fleur, ccɣel n leǧwaz, amecki xedmeɣ-t-id même asmi lliɣ di tmurt. Yelha mliḥ mliḥ, ma yella akka tessagrem akkagi, ama d ẓrudya neɣ ḥaǧa akk akkagi tessagrem, tzemrem ad ten-tesdukklem, ad d-teffeɣ yiwet n leǧwaz amecki-tt. D acu ilaq ad tɛummeḍ deg-s ṭumaṭic. Taɣest. Aha, bdiɣ. Waqila ad partagiɣ, juzeɣ ad partagiɣ les groupes, ahat ilaq. Ma ulac uɣilif, suzret srid-agi. Ẓriɣ ara deg wacḥal yid-wen, yeɛni, i d-tettwalim. Xaṭer YouTube-agi yesɛa cwiya n wugur. Ma live chat, all messages are visible. Okay, super chat. Top chat, ur ẓriɣ akk. Toujours qqareɣ-as ad d-afeɣ lḥel les messages-nwen, les commentaires-nwen. Surfut-iyi kan ad regleɣ kan timacinin-agi, xaṭer ur bniɣ ara ad xedmeɣ di YouTube. Amek i tettilim, ur ken-yuɣ wara? Bɣiɣ kan ad ssiwḍeɣ, yeɛni, twalam tella tmes di tmurt. Ad wen-d-iniɣ ssarameɣ wigad i d-yettwalin ur ken-tewwiḍ ara. U daɣen ssarameɣ daɣen i wigad i yerɣan, rɣan yexxamen-nsen, l'essentiel, yeɛni, tarwiḥt, wigad i yemmuten, ad fell-asen yeɛfu Rebbi, yeɛni. D ayen qerriḥ lḥal mliḥ, mliḥ, mkul aseggas ḍerrunt-d tigad-agi. Yeɛni, mkul anebdu. Ad wen-d-iniɣ acḥal ayagi nekk ur kcimeɣ ara ɣer Facebook, mais ẓriɣ xedmeɣ-d srid tikkelt i iɛeddan, wigad i d-yessawlen, wigad i d-iceggɛen des messages i wakken ad d-fkeɣ tiɣri. Fkiɣ-tt-id, umbeɛd llan kra les commentaires, nnan-iyi-d Lezzayer, ulac acu tt-yuɣen, ur ẓriɣ ara ayɣer txedmeḍ srid. D'ailleurs, tzemrem ad teɣrem, yeɛni, di les commentaires, tin i d-xedmeɣ akkenni di la page. Umbeɛd dikin muqleɣ cwi kan, yeɛni, ruḥeɣ muqleɣ irkelli di Facebook, xaṭer nekkini la page-inu d la page teffeɣ-d si ccɣel la page weḥd-s, Facebook weḥd-s. Ccɣel mi tt-xedmeɣ, xedmeɣ la page weḥd-s. Ma yella keččmeɣ kan ɣer la page, ur ẓerreɣ ara d acu i iḍerrun di Facebook. Akka. Nɛeddi-d necqcer, ma ulac uɣilif, suzret srid-agi ɣer Facebook, wakken kan ad ẓren belli wigad i yi-yettwalin di Facebook ad ẓren aql-i dagi di YouTube, suzreɣ, yeɛni, ɣer la page-inu. Ad waliɣ dqiqa kan, ma nebdu imensi-agi. Ad waliɣ. Cektiw ur d-iposti ara, neɣ amek akka i ziɣ. Ulac-iyi dagi, neɣ? Ok. Ad d-ɛiwdeɣ ihi. Ur d-yeffiɣ ara. kan ay imsefliden-iw, xaṭer ilaq-iyi ad partagiɣ. Ok, ad xedmeɣ live stream on YouTube. YouTube, ok. Ad waliɣ ma yella kra d-yewweḍ. Oh, sɛiɣ ugur, twalam? Sɛiɣ ugur i d-qqaren ur tezmireḍ ara ad tpostiḍ di Facebook. Sɛiɣ ugur di la page-inu. Ok, ata regliɣ ticki, ur ẓriɣ ara d acu-t wugur-agi. Ur zmireɣ ara même pas ad partagiɣ ɣer Facebook. Almuhim, xas tellam kunwi, deg acḥal yid-wen, maɛlic, steqneɛeɣ yes-wen. D acu akkagi yelhan, lukan zeɛma ad ẓren, ad xedmeɣ ticcert. Yernu zmireɣ ara ad ɣreɣ les commentaires-nwen. Zemreɣ ahat di lǧiha-agi, di YouTube, deg portable-agi-nwen. Ahat ad ken-id-ɣreɣ, ur ẓriɣ ara. YouTube tesɛa ugur, ur tezmireḍ ara ad d-ɣreḍ les commentaires. Imi ilaq ad s-tnaǧɛeḍ kra yekka wass. Wallah ma ẓriɣ. Almuhim, xas ur d-ɣriɣ ara les commentaires-nwen, i yi-tessulfem akka. Neɣ netta akkagi d lekdeb, ma yella ur d-qqareɣ ara les commentaires-nwen, ur yelha ara. Azul d rrbeḥ fell-am, Routine Femme Kabyle, azul, atan ffɣen-iyi-d, Mennad Amaziɣ, azul d rrbeḥ. Voilà, ketbet-iyi-d dagi, dagi zemreɣ, dagi ur zmireɣ ad zegdeɣ yiwen u commentaire, xaṭer imi drus yid-wen daɣen di YouTube. D aqelleb akk i ttqellibeɣ. Ma ulac uɣilif, suzret ahat kunwi tzemrem ad tessuzrem les groupes-nwen, i wakken kan, imi sɛiɣ ugur, yeɛni, ad xedmeɣ ticcert, sɛiɣ ẓrudiya, sɛiɣ akebal-nni i bibi amecṭuḥ, ad rnuɣ i chou-fleur-agi. D acu ilaq ad nexdem akken la sauce, ad tɛum deg-s ṭumaṭic, amack-itt mliḥ mliḥ, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ ḥemmleɣ, ubeɛd ɣer taggara, ma rreɣ tiqerray-nni n chou-fleur ar daxel, ad tt-xedmeɣ ɣer tmellalin. Walaɣ ara aṭas les commentaires-nwen, arut-iyi-d i wakken kan ur ttxiqiɣ ara. Neɣ mulac, ma yella kra, weḥd-i kan ad heddreɣ kan weḥd-i dagi. Sɛiɣ ugur di la page-inu, atan même ur zmireɣ ara ad partagiɣ. Ur zmireɣ ara ad partagiɣ, c'est pas normal. Ad waliɣ acu akka i yuɣen, yezmer lḥal ilaq-iyi, ẓriɣ ara d acu i yuɣen. Imi ma ticki ara ẓreɣ d acu. Mi ara kfuɣ akka-yi. Ssarameɣ aql-iken bxir i tettilim, wigad i yewwin les vacances. Ahat tuɣalem-d akk di les vacances-nwen. Imeɛa, vraiment d ayen i yesseḥzanen aṭas, tamurt-nneɣ n Leqbayel tecbeḥ, tamurt n Lezzayer tecbeḥ. Meɛna ayen akka akk i iḍerrun, azul fell-am, Rahima, Rahima. Azul d rrbeḥ fell-am, mreḥba yes-wen ɣer la chaîne-agi n YouTube. Bɣiɣ ad tali YouTube-agi. Bɣiɣ yeɛni ad uɣaleɣ ad xedmeɣ dagi di YouTube. Mais à chaque fois qqareɣ-as ad xedmeɣ, ttɛeddayeɣ ɣer Facebook, ur ẓriɣ ara ayɣer. Ha-t-a ilaq ad tilint tsebbiwin i wakken ad ttruḥuɣ ɣer YouTube. Ẓriɣ amek i d-yettbini ṣṣut ar ɣer-wen, ma yella akka yeqwa ṣṣut neɣ xaṭi. Waqila zemreɣ ahat ad partagiɣ les groupes. You can now. Ça va, azul fell-am. Tteffɣen les commentaires-nwen rapidement. Ṣṣut yelha, tanemmirt tameqqrant a Mennad. 10. Ok. Your group. Rju ad waliɣ ma ad ɛerḍeɣ le groupe-agi. Post. Discuss. Anda yella le groupe-nni? Rju nposti dagi. Di Facebook nniḍen, di le compte-inu normal, ulac acu t-yuɣen. Mais la page-inu, yella d acu t-yuɣen, ur zmireɣ ara ad postiɣ même YouTube-agi. Donc, iwakken kan ad sen-iniɣ i la page-inu, aql-i le groupe, ok. Ṣṣut yelha, azul, azul. Ahat ad postiɣ ɣer dagi, ahat kra di groupe. Akkagi meqqar win yeffɣen ad d-yekcem wayeḍ, ur tettaǧǧam ara weḥd-i. Yeɛni di la chaîne-agi, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, acḥal sɛiɣ, aql-i 10 000 abonnés. Ilaq ad sen-taweḍ, yeɛni, notification, ma yella kra ad taweḍ ɣer-sen, neɣ ur ẓriɣ ara. Okay, cooking, no, not that. Voilà, postiɣ kra les groupes, voilà, kra, ma yella kra. Wigad yessnen dinna ahat ad d-kecmen ar ɣur-i. Lmuhim. Tanemmirt tameqqrant ɣef les likes-nwen. Les likes, yeɛni di YouTube, ar ɣer-sen ilaq ad txedmem les likes, iwakken kan ad ẓren belli aql-iken tḥemmlem-iyi. Hataya, syin ɣer-s ad ddmeɣ ayaziḍ-agi, atan xedmeɣ-t-id yura di tili, u rriɣ-t yeɛni di lxel akked lmelḥ. Yeɛni ass-agi xedmeɣ sewweɣ lǧiha-agi. Umbeɛd ad ken-id-rreɣ ɣer dagi, c'est juste. Voilà. Ad nexdem swa nrapi ticcert-agi, neɣ ad tt-neddez akk akka, atan. Neɣ swa ad tt-nerr akkagi, xaṭer twalam ticcert telha, ma yella kan tewwa akkagi deg uyaziḍ, neɣ. Déjà xedmeɣ zzit ar daxel-agi, ha? Ihu. Ǧeɛleɣ iruḥ. Azul fell-am, ṣṣut azul a Nadia. Et voilà, ad ḥwiǧeɣ cwiya leɛqaqer. Ẓriɣ ma tettwalim-d akken ilaq daɣen. Ḥwiǧeɣ lebṣel. Yezmer lḥal ad tt-rapiɣ, xaṭer lebṣel-agi ur bɣiɣ ara ad d-ibin mliḥ. Yezmer lḥal ad tt-rapiɣ tebṣelt-agi, ha? Voilà, c'est mieux. Bɣiɣ ilaq ad ẓreɣ ma twalam-d, xaṭer anda akka serseɣ le support-agi sigi. Cwiya kan. Voilà, twalamt. Ad ḥwiǧeɣ ad xemmeɣ aman-agi. Voilà, ad xemmeɣ cwiya n ṭumaṭic-agi, ifelfel-agi azeggaɣ. Wa ad rnuɣ Ẓriɣ akk amek ad d-rran les commentaires-agi-nwen. La xaṭer-agi xelḍen. Mbeɛd dinna ad rreɣ ayaziḍ-agi, ad yeqlu akken. Ok. Netta azul a Kahina, nefhem. Ur fhimeɣ ara le message-agi. Ttruḥun les commentaires-nwen, ssurfut-iyi, ẓriɣ akk amek ara ten-id-rreɣ akka gar Joseph. Ok, ilaq ad s-nnaɣ dagi, azul fell-am. Azul. Azul a Kahina, nesqeḍ, nesqeḍ. Nefhem-aɣ, nefhem-d, nefhem-d. Ok. Surfut-iyi, ttruḥun yeɛni les commentaires, nettwali-d. Tanemmirt tameqqrant a Zina. Bac ad gezmeɣ les endives-agi d timdewwart, ad tettwagzam akka d timdewwart. Ma ulac uɣilif, ssuzureɣ srid-agi. Ma ulac uɣilif. Lukan waqila ken-id-rreɣ ɣer dagi axir. Xaṭer. Axaṭer yejjini. Et voilà. Mais ɣer wakken ad waliɣ les commentaires, tecfa-d akk ttbinin-d mi ara d-yekteb walbeɛḍ. As-nexdem lmelḥ. Live chat. Nesɛa tifelflin-agi. Ata yuɣ lḥal ssardeɣ-tent. Sɛiɣ akbal-agi daɣen. Aleqqaq atan. Twalam d ibibi. Kksemt-id, ur yewwiḍ lawan. Ukan awen-d-iniɣ, nekk akbal-agi ḥemmleɣ-t d ṛṛuḥ-iw. U daɣen ḥemmleɣ ṭumaṭic. Atan sɛiɣ-t berra-yin, atan ad tettimɣur. Ḥemmleɣ-tt mi ara qbel ad tuɣal akken d tazeggaɣt. Ḥemmleɣ-tt d tazegzawt. Déjà kkseɣ-tt-id, kkseɣ-tt mi zegzawt. Nuɣal ad nekkes akk igad ay ur ara s waṭas. Xaṭer ẓran belli ma nxeddem akkagi sridat, ur d-iniɣ ṣṣeḥ. Xaṭer imi ɣer srid, ṣafi ḍeqqer kan akkagi. Mbeɛd amek i xeddmeɣ nekkini, yeqqar di tazwara, ur d-iniɣ ṣṣeḥ. Di tazwara, ma ssewwayeɣ, ssamaseɣ aṭas n lqecc. Netta mi ilaq ad nili kan normal, yeɛni. Voilà, yeɛni yeqla-d akken ilaq. Yeqla-d, twalaḍ lebṣel-agi yelha imi teẓdeɣ axir. Tura ad rreɣ kulci. Ad sseḥmuɣ cwiṭ waman. Yella yiwen n yizi, cektiw ad tewwet lehwa, acu daɣ ad ssutreɣ. Aẓaki. Ffeɣ, ffeɣ. Acu ad s-bdiɣ tiṭ-, yiwen n yizi kan i yellan, atan ay tezzi, atan yeffeɣ. Yiwen n yizi yezmer ad kem-yesɛu ccɣel. Ɛawdeɣ tiliwini. Voilà, ṣafi, asmi ẓrudya-agi, mi tewwa, yewwa uyaziḍ-agi. Ha-t-ah yuɣ lḥal déjà, sserkmeɣ chou-fleur-agi. Ha-t-ah yerkem yewwa, alamma yewwa irkelli. Ad t-nger di tmellalin. Mbeɛd ad t-nerr akkagi sufella. Cakik ṣafi, d imuraden. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ, twalam, wagi iẓaden akkagi, uɣeɣ-t-id si Lidl, amack-it, yelha mliḥ mliḥ, d afessas, ha-t-aya. Teddmem ad teẓdem deg-s kulci. Ay ma terriḍ tagi, ccɣel wagi weḥd-s, ad terreḍ. Sɛiɣ ameqqran-nni, mi wagi amecṭuḥ-agi. Sɛiɣ yiwen déjà, ccɣel yesɛa lxiḍ, ad t-id-tjebdeḍ akkagi, ad teẓdeḍ deg-s, ad tgezmeḍ lebṣel. Mi wagi, weḥd-s i yella, ad s-txedmeḍ akkagi, amack-it. Ccɣel d asenned kan, ad s-tessneḍ dayen ad iẓed. Anda akka tellam? I la chaîne-nni n Leqbayel, anda llan wigad i d-yefkan, yeqqar ad d-xedmeɣ srid, ad wen-d-sfehmeɣ ɣef la chaîne-nni i d-xedmeɣ akkenni. Wigad yakk i yabunin, ad wen-d-iniɣ tanemmirt, tanemmirt tameqqrant, tefkam-d irkelli tazmert-nwen. Wigad i yepartajin, xaṭer tebɣam d Leqbayel i tellam, tebɣam ad terreyusi, yeɛni, la chaîne-nni. Mais la chaîne-nni, c'est impossible ma yella kan nekkini kan weḥd-i kan ad ttmeslayeɣ fell-as, ad ttmeslayeɣ fell-as s ccher, nekkini ad ttmeslayeɣ fell-as bezzaf. Ufiɣ belli d lekdeb, ur tettreyusi ara ma yella kan weḥd-nneɣ, ma yella kan 500 medden kan, neɣ 600 medden kan, neɣ kunwi, wigad i yepartajin, wigad i yabunin, tebɣam ad terreyusi. Akka mi drus, xaṭer ameslay i d-fkiɣ di tazwara, nniɣ-d la chaîne-agi, ad fetḥeɣ la chaîne YouTube, anda ara d-tefk lemɛawna i tudrin n Leqbayel. Zemreɣ kan ad d-iniɣ i tudrin n Leqbayel, xaṭer mačči d président akken ad d-iniɣ i Lezzayer kamel. Akka, xaṭer llan di lkulli iɣeblan akk sya u syagi, ayɣer d Leqbayel kan. Maɛlic, nniɣ-d, tura ttmeslayeɣ-d fell-as. Ttmeslayeɣ-d fell-as, d wigad-nni kan toujours i d-yettuɣalen, d wigad-nni kan i yi-nezhen acḥal n tikkelt i d-yettuɣalen, i yettpartajiyen, ur d-rnan ara les abonnés. Ṣafi, nekkini ufiɣ-d iman-iw ad ttmeslayeɣ aseggas fell-as, ur tettali ara. Akka, ṣafi, d aseḍmeɛ, d aseḍmeɛ kan. Llan wigad, ahat wigad akk i yabunin, d wigad i tḥuz taluft, axaṭer deg meslayeɣ-d ɣef YouTube-agi, d waṭas les messages i d-yettawḍen akka, hina ḥamiɣ, ḥamiɣ. Nekk ur zmireɣ ara ad ken-ḥamiɣ, ilaq d la chaîne YouTube-agi ara ken-iḥamin, ma terreyusi, ma nniɣ-d ad terreyusi, ça veut dire ilaq ad tesɛu waḥed 200 000 vues-agi par jour i wakken ad d-tessis ameṣruf, ameṣruf-nni ad iruḥ ar lmuɛawana. Ṣafi, xedmeɣ-tt-id, ǧeɛleɣ, nekk mi tt-id-krayiɣ, ǧeɛleɣ anda i tella tdukli, anda yella zeɛma ad s-inin, ok, le projet-agi yelha, ya ihi ad t-nexdem, llan wigad imi teɛna temsalt, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, wigad yakk i yabunin, wigad yakk i yepartajin, wigad yakk i yettxemmimen am nekkini, tanemmirt-nwen, tanemmirt-nwen, mais ɣelqeɣ-tt ala xaṭer llan kra les messages wwḍen-iyi-d, nnan-iyi-d, aha ziɣ ihi aql-aɣ nabuni, efk-d ziɣ idrimen, la chaîne-agi. Werɛad ur tessaweḍ ara la chaîne-agi wakken ad tesɛu idrimen. Tamezwarut, tamezwarut laqent 1000 abonnés. Tis snat laqent 4000 n sswayeɛ i wakken ad terreyusi, ad tmonitizi la chaîne-agi. U tis tlata, mačči d 1000 neɣ 2000 neɣ 3000 neɣ 4000 neɣ 10 000 par jour ara iḥamin wigad ixuṣṣen. Ilaq deg wacḥal i nella nekkni s Leqbayel, lukan ad nabuni irkelli, ad nezzeh, ad d-tessis, oui, ad d-tessis. Akka. Ṣaḥḥit, tanemmirt tameqqrant, ẓriɣ yakk s kra n wigad i yabonné, s kra n wigad i yabonné la chaîne-nni, d wigad i yebɣan ad terréussi la chaîne-nni. Akka, mi weḥd-nneɣ yiwen ufus ur yettseffiq ara. Mačči d 20 medden ay yessalin isem-is tura la vidéo, aql-i sɛiɣ la chaîne-inu nekkini, tfehmem-iyi-d. Ẓriɣ acḥal i ilaq ad yessis bnadem i wakken ad yessiweḍ la chaîne YouTube. Ilaq ad abonnin, ma nniɣ-d ilaq ad abonnin akk Leqbayel, ilaq ad walin akk Leqbayel, i wakken kra d-tessis YouTube ad iruḥ ɣer ufus, ɣer wanda ara yeskelfen ɣef wigad i ixuṣṣen, yeɛni amek i ttxemmimeɣ nekk, ttxemmimeɣ c'est professionnel, ttxemmimeɣ, ça veut dire ma yella kra tessasay-d acḥal YouTube-agi, neṭṭef axeddam, wihin, iḥaṣel rêve-inu nekkini amek i ttxemmimeɣ. Ufiɣ-d heddreɣ toujours les messages, mačči yiwen les messages akka hin akka s la chaîne-agi n YouTube, ur tuklaleḍ ara ad tettwargameḍ. Nekkni weɛrit s Leqbayel. Déjà, llan wuguren, ma yefteḥ-d walbeɛḍ akkagi la cagnotte, ttilin wuguren. Safi nekkini, ur kcimeɣ ara déjà Facebook-agi, sɛiɣ zik Facebook, sɛiɣ kan YouTube, safi ur ẓerreɣ akk les problèmes i iḍerrun irkelli, i iḍerrun ama di Facebook, ama di les cagnottes, ama ulac. Mais ǧeɛleɣ amek i ttxemmimeɣ, ǧeɛleɣ medden yakk am nekkini, ad fetḥeɣ YouTube-agi, ad d-ɣlin. La première fois mi tt-fetḥeɣ, mazal ur d-fukeɣ ara lehdur di Facebook, di la page-inu, eh ben, ccɣel mi ruḥeɣ ɣer YouTube-nni, walaɣ déjà llan waḥed 100 neɣ 200 i yabonnin. Imagine. Ferḥeɣ, nniɣ-as ihi sya ar azekka ad afeɣ 1000, sya ar slazekka ad afeɣ 2000. Ccɣel ferḥeɣ mliḥ mliḥ, umbeɛd teḥbes kan dinna. Safi, ur ẓriɣ ara. Safi d wigad-nni kan i d-yettuɣalen, wigad i yeẓran ɣef la chaîne-agi i d-yettuɣalen, i yettpartajiyen, i yebɣan ad terréussi la chaîne-agi. Mais la patience, a Zina. Oui, ẓriɣ belli ilaq la patience. Ma yella ka ḥebseɣ ur d-heddreɣ ara, ma ḥebseɣ ur d-heddreɣ ara, ur ẓerren ara lɣaci. Safi lɣaci-nni i yettwalin akken di la page, toujours d wigad-nni kan qqaren-iyi-d beddel sujet. Toujours, toujours le sujet-nni kan i d-tettawiḍ. Akka, awi-d ajdid. Nutni, ahat ur ẓran ara ccɣel ilaq ad hedreɣ fell-as i wakken ad terréussi. Umbeɛd ufiɣ-d iman-iw, lɣaci ɛyan di le sujet-nni. Safi, amek i xedmeɣ? Xedmeɣ-d, nniɣ-asen belli la chaîne-agi ihi ad tt-kkseɣ, i wakken kan ad teẓrem belli xaṭer amek i fehmen lɣaci nniḍen, fehmen akken nniḍen. Ça veut dire ma ǧǧiɣ-tt, atan ǧǧiɣ-tt i yiman-iw, ɣid tessasay-d. Netta-nni ilaq ad teẓrem. U wakken ad tḥami, ilaq ad ilin waḥed 200 000 vues-agi, ɣer 300 000 vues-agi, neɣ 1 million de vues-agi, i wakken ad d-tefk lemɛawna. Ok, ǧeɛleɣ acḥal n Leqbayel i yellan, ad muqlen belli d lemɛawna, mačči xaṭer llan wigad ur yezmiren ara ad d-ṣeddqen tadrimt, ad d-ṣeddqen awali. Sfehmeɣ-d yakk ula di les vidéos i d-xedmeɣ, di les lives yakk i d-xedmeɣ di la page-inu, sfehmeɣ-d amek i ilaq ad telḥu, u sfehmeɣ-d ilaq s les preuves, nekk ur zmireɣ ara akka ad xedmeɣ lḥaǧa mebla les preuves, mais dommage ur tettreyusi ara, walaɣ belli ur tettreyusi ara, axaṭer mačči yakk akken ma nella, yeɛni, d iqbayliyen i iḥemmlen taqbaylit neɣ i iḥemmlen, llan kra ḥemmlen kan iman-nsen, ad reyusin iman-nsen, ur ḥemmlen ara ad walin lɛebd nniḍen yereyusi. Akka, safi, safi, ur bɣiɣ ara aseḍmeɛ-nni. Ma yella kra ad sḍemɛeɣ la chaîne aseggas ur d-ttali ara, ur d-keččmen ara yidrimen, safi d nekk i ixeṣren, nekkini ad heddreɣ kul ass, ad ǧǧeɣ ccɣel-iw, ur tettali ara. Safi d aseḍmeɛ kan, yif-it kkseɣ-tt axir. Ma yella kra tuli YouTube-inu, ayen imi zemreɣ, zemreɣ ad t-id-ṣeddqeɣ. Ma yella kra tella la cagnotte, ṣṣeḥḥa, s la vidéo, s kulci, ayen imi zemreɣ ad t-id-ṣeddqeɣ. Ma tɣiddem weḥd-k, xaṭer walaɣ kra les commentaires ama di Facebook ama dagi, nnan-iyi-d, kemmini aql-ikem di lɣerba, weḥd-m kan déjà, ẓriɣ weḥd-i kan ur zmireɣ ad ḥamiɣ akk tawacult weḥd-i nekkini. Acu tɣiddem ɛin lɣerba-agi, ɣez-d kan idrimen, d lekdeb. D lekdeb, llan kra ttɣiddin lɣerba-agi s acu? Lɣerba-agi iɛum ccɣel deg-s, umbeɛd wigad akk i d-iqqaren akka hedreɣ-d ɣef temɛict n dinna, ad wen-d-xedmeɣ des vlogs. Ssarameɣ, bɣiɣ d les vlogs. Xaṭer ayɣer? Les vlogs, Les vidéos ttaṭṭafent lweqt. Lukan i sɛiɣ aṭas i yi-ttabaɛen, par exemple, sɛiɣ 10 000 vues-agi par jour, neɣ ur ẓriɣ ara acḥal, ḥemmleɣ les vlogs axir, les vidéos axir, anda ay yili umsefhem. Mais sridat-agi ɣezzifit, atan ay ttewwi, aql-i ad hedreɣ yid-wen akka. Mais llan kra ma d-kecmen ɣer sridat, qqaren-iyi-d bezzaf ɣezzifit les vidéos-agi. Ilaq ad tfehmem kan, mačči d les vidéos. Wigad-agi d sridat, atan d direct, umbeɛd dak ad kfuɣ, ad tuɣal d la vidéo. Akka. Mais mačči d lɣerḍ-iw nekkini. Bɣiɣ, lukan ad tali YouTube-inu, ad xedmeɣ des vidéos, anda yili umsefhem, ama d leqdic-nneɣ n Leqbayel, ama d isebbaten-nneɣ n Leqbayel. Zemreɣ ad d-cerkeɣ d waṭas n leḥwayeǧ, ufiɣ ttɛettibeɣ ɣef la vidéo, ur seɛɛuɣ ara les vues. Safi yif-it mi ara téléchargeɣ la vidéo, srid-nni xedmeɣ akken di la page-inu, d tin i ileḥḥun xir les vidéos. Akka. Ad s-xedmeɣ cwiya lkesber. Hata-yi, sulfen kan wigad i iḍemɛen. Aql-i am nekk am kunwi. Teẓram, mi ruḥeɣ tekkiɣ-as i tqeffilt-nni, supprimiɣ, ttergagiɣ mliḥ. Nniɣ-as i wacu, ayɣer ur neddukel ara nekkni s Leqbayel, ayɣer ur ssuzuren ara i wakken ad ẓren wiyaḍ nniḍen, ayɣer, ur ẓriɣ ara. Nxuṣ, nxuṣ, nxuṣ mliḥ, mliḥ. Nxuṣ aṭas, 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 aṭas. Ok, nxuṣ aṭas. Beɛd ur ẓriɣ ara. Wigad i d-yeqqaren nehder akken nniḍen, taqbaylit ur tleḥḥu ara, d Leqbayel i yellan am nekkni ara d-yinin ur tleḥḥu ara teqbaylit, c'est grave. Voilà, c'est grave. Yettuɣiḍ wannect-agi mliḥ, mliḥ. Teẓram akkagi. Xaṭer ẓriɣ belli wigad i yabunin, wigad i yellan am nekk. Wigad i yellan am nekkini i yebɣan amɛiwen. Akka. Mais amzun tḥumam. Imi tettxemmimem ad tabunim, txemmem ayen akkenni i d-hedreɣ akkenni, teslam-as-d, teẓram tebɣam ad tɛiwisi, wala amzun txedmem i Sidi Ṛebbi ameɛzuz, xaṭer tebɣam ad txedmem cci-nni. Akka. Ad ǧǧeɣ ciṭuḥ ar taggara. D acu zeɛma tketbem di commentaire neɣ xaṭi? Am ass-a deg talwit. Ṣaḥit a Zina, tanemmirt tameqqrant. Aṭas i iɣillen d akken deg igenni, deg igenni, neɣ amek akka i, wellah ma ajuzeɣ t-id-ɣreɣ. Xaṭi, llan anda i sen-yeɛǧeb, llan ayen yeɛnan anda i sen-yeɛǧeb, llan Leqbayel, anwa akka i t-id-yuran, ajuzeɣ, anda i sen-yeɛǧeb, llan Leqbayel, llan Leqbayel di YouTube, attention, llan Leqbayel, ẓriɣ belli llan Leqbayel, akka. Mais di les réseaux sociaux-agi, yella anda i yezmer bnadem ad ibeddel ddunit. Akka, nekk fkiɣ tikti-agi d tikti yelhan aṭas, aṭas. Lukan yakk nḥerwa ikelli neẓra atmaten-nneɣ di tmurt xuṣṣen, attah tekker tmest. Akka, xuṣṣen. Lukan yakk nettxemmim akk akkagi, fkiɣ-d tiɣri, acḥal n tiɣri i d-fkiɣ. Nniɣ-d lukan di taddart, mkul di taddart ad tekcmem ar yexxamen, ad teṭṭuṭṭubem, ad teqqarem voilà, abonnez-vous, anɛam. When the PS4 is on, don't turn it off this bit, but you have to turn it on, I mean, okay, off when the PS4 away. Okay. Because if it Ṣafi, yezmer ad nedda, xaṭer llan kra ttɣiddin, yeɛni les réseaux sociaux-agi d ccmayet, ur yelhi ara, ad d-tbedreḍ kan TikTok, ad ten-tafeḍ ur ẓriɣ ara amek, Facebook, YouTube, xaṭi, tecba-yi-d Ṛebbi di leǧwahi iɛraben, tigad-agi yellan di Facebook i icemten. Ayɣer di l'Europe, ayɣer di Marikan, di l'Angleterre, di Fransa, sexdamen les réseaux sociaux-agi iwakken ad développin axeddim-nsen, les business-nsen, iwakken wigi ur ufan ara axeddim, ad xedmen axeddim-agi deg uxxam. Voilà, ulac imennuɣen, ulac. Mais di lǧiha irkelli, bon, di Leqbayel ulac, d acu d-ufiɣ di Leqbayel? Ulac, ur ttḥamin ara gma-tsen, ur ttḥamin ara weltma-tsen, walan-tt teffeɣ-d texdem akkagi isewwiten, neɣ texdem akkagi d les vlogs, xaṭer d yiwet d nekkini. D annect-agi xeddmeɣ zik di Lezzayer. Akka, mačči di l'internet, mais xeddmeɣ ayen yeɛnan tadukli, ayen yeɛnan taqbaylit irkelli. Ur yi-tefki ara tegnit nekkini ad ruḥeɣ ad ɛiceɣ di Lezzayer i wakken ad kemmleɣ ccɣel-iw. Voilà, tanemmirt, ṣaḥḥit, yettbini, a taɛzizt, tettbiniḍ a Zina, akka xeddmeɣ même nekkini, anda i walaɣ la chaîne n Leqbayel ad abonniɣ. Akka, la chaîne n Leqbayel ad abonniɣ. Xaṭer ayɣer? Yettmeslay s teqbaylit. Ad sleɣ s teqbaylit, xaṭer ur ntettu ara. Wamma yeshel ad ruḥeɣ ad xedmeɣ nekkini, ad beddleɣ la chaîne nniḍen, ruḥeɣ ad xedmeɣ s teglizit. Akka taglizit tleḥḥu mliḥ mliḥ. Mais ur ntettu ara belli taqbaylit, llan wigad ur yessinen ara taɛrabt, llan wigad ur yessinen ara taṛumit, llan wigad ur yessinen ara l'anglais. Safi, amek ara isel winna? Safi, win ur yeɣran ara, ur yeɣra ara, dayen ur yettwali ni la télévision s teqbaylit, ni la radio s teqbaylit, ni la chaîne s teqbaylit. Safi, win ur yeɣran ara, dayen yeḥbes, teḥbes ddunit-is dinna. Akka, safi, annect-agi irkelli ɣer-neɣ nekkni, ɣer tdukli-nneɣ nekkni, ur ttwassneɣ ara, xaṭer ur heddreɣ ara s tutlayin nniḍen, imi Leqbayel llan, mačči ur neggiren ara Leqbayel, ur ttwassneɣ ara, imi kan ur heddreɣ ara s tutlayin nniḍen. Lukan am lebɣi-w nekkini ad ketbeɣ les titres, nekkini asmi d-ffɣeɣ ɣer YouTube, ketbeɣ les titres s tmaziɣt. Ẓran acḥal sɛiɣ les vues neɣ xaṭi par mois? Ahat waḥed 30 neɣ 20 angi i d-ikeččmen akkagi. Xaṭer imi ketbeɣ les titres s tmaziɣt, ulac anwa i iketben s tmaziɣt i wakken ad yi-d-yaf. Annect-agi irkelli tekka-d ɣur-neɣ nekkni, ma yella kan nebɣa ad terreyusi teqbaylit-nneɣ ad teffeɣ ad tettwissen, ilaq d nekkni ara yezwiren, mačči yakk d aberrani ad d-iruḥen am iparṭaji, neɣ d aberrani ara yessiɛezzen tutlayt-nni, neɣ d aberrani. Ẓram, la chaîne-agi i wen-d-nniɣ, xedmeɣ-d l'idée-agi, l'idée iṣeḥḥan mliḥ mliḥ, i yelhan mliḥ mliḥ, xas ad tt-yefteḥ walbeɛḍ nniḍen, lmuhim d aqbayli, lmuhim ad yerreyusi ad tt-yexdem. Akka ma yezmer ad tt-yexdem, déjà ḍelbeɣ-d annect-agi. Nniɣ-d a wigad ara yebɣun ad tt-yeṭṭef, ad tt-yeṭṭef. Ahat nekkini ur tt-sfehmeɣ ara mliḥ, ahat nekkini quand même xeddmeɣ-d, fkiɣ-d tiɣri quand même, xedmeɣ-d acḥal les lives. Akka. Mais lukan d albeɛḍ nniḍen ad tt-yeṭṭfen, twalim. Xaṭer d l'idée c'est baṭel, mačči zeɛma baṭel, d awali, ad tkecmeḍ ɣer live, amek akkagi i d-tkecmeḍ, i d-tkecmem ɣer la vidéo-inu. Akken YouTube-nni tettwaxdem i uɛiwen, ayen ara d-tessis ad iruḥ ar wigad ixuṣṣen ɣer tegnatin akken tigad-agi. Mačči ayamma tusa-d lɣellaba, tusa-d akkagi lḥaǧa ara nexdem akk, ara nɣiwel irkelli, wihin, wihin, wihin. La dommage des commentaires-nwen, ẓriɣ ad d-yeffeɣ ad yuɣal. Wellah, ayɣer wiyaḍ nniḍen ad truḥeḍ ar Merruk dduklen, ad truḥeḍ ar Itunizyan dduklen, Iɛraben dduklen, nekkni kan, nekkni kan ulac akk, ur ttaken, xedmeɣ-d les vidéos. Xedmeɣ-d les vidéos, ama ckit-tent. Les vidéos, amek i nxeddem nekkni s Leqbayel, amek i nettrusu, amek i nessewway. Lukan d wiyaḍ nniḍen am d-iniɣ ṣṣeḥ. Lukan ad mmeslayeɣ s tutlayt nniḍen, twalim amek ara tali. Twalim ur tewwiḍ ara 1 million. Ṣaḥit, tanemmirt tameqqrant a Farah, ad kem-iɛuzz Rebbi. Ma Kabylie, on peut rien faire. Iruḥ le message, le commentaire-agi. Ay agad Rebbi. Bien sûr, ah oui, ur ilaq ara bnadem ad yefcel, nekkini ayɣer, axaṭer ayɣer tura i ḥebseɣ YouTube-agi? Ccɣel d aseḍmeɛ, ilaq ad qqimeɣ ɣer ɣur-s kan, ilaq ad xedmeɣ live ṣṣbeḥ, tameddit, ẓriɣ ara amek. Mi lɣaci-nni d wigad-nni kan i d-yettuɣalen, tfehmem-iyi-d, YouTube-nni ur tembawel ara. Safi lukan ad tḥesbeḍ acḥal les abonnés i yabunin di ccher, safi acḥal ad neṭṭef i wakken ad nessiweḍ 1000 abonnés, ihi safi ad neṭṭef aseggas. Akka. Safi ad neṭṭef aseggas ur d-ttali. Safi yif-it axir ɣelqeɣ-tt axir. Ɣelqeɣ-tt axir, u ssarameɣ ad tt-fetḥen wiyaḍ nniḍen ma yella ka zemren, ma yella ka xir-iw. Ẓer, lukan am nekkini, lukan am nekkini amek i bɣiɣ, ad ldin les charités, ad ldin par exemple une solidarité anda ara ttseddiqen lɣaci chaque mois. Mačči zeɛma d lḥaǧa tameqqrant akka, wala amek i xeddmen dagi, anda ara ttseddiqen ma 1000 1000 i wexxam. 1000 1000 i wexxam, yakk Leqbayel, 1000 1000 i wexxam ad ten-ttekksen di la banque, ad ttruḥun ɣer umkan, la charité-nni. Umbeɛd mi ara d-tas lɣella da, llan anda ad ddmen idrimen. Ok? Umbeɛd dikint ad semmin, par exemple, la charité-agi i yigerdan, par exemple, la charité-agi i tlawin ihelken, par exemple, la charité-agi, wagi d axemmem-inu nekkini, mi fetḥeɣ YouTube-agi, nniɣ-as ad terru yis ad kecmen yidrimen di YouTube-agi, wa ad xedmeɣ aṭas n leḥwayeǧ, ccɣel ad timajiniɣ, on dirait zeɛma i yiman-iw. Akka. Mais YouTube-agi ur zmireḍ ara, mačči d l'état neɣ wihin neɣ wihin. YouTube-agi, lukan mi ara d-yemmager walbeɛḍ ameslay i d-qqareɣ, akka, mi d-fkiɣ tiɣri, ad yefhem d acu as-yini, ok, tiɣri-agi telha, ad tt-id-yeddem, ad tt-ipartaji, ad yemmeslay fell-as. Ok, beɛd lɣaci-nni ad d-rnun. Ok, ad nernu kan akken, kan akken, kan akken, kan akken, ad twalim. Lɣaci xeddmen kan akkagi des vlogs i yiman-nsen, deg wakken bɣan ad reyusin, deg wakken lɣaci-nni ad semɣuren ameslay-nni-nsen neɣ tutlayt-nni-nsen. Bnadem ad yefteḥ akka ass-agi la chaîne ad tafeḍ yuli. La chaîne n uɛiwen ur tuli ara, quand même. Ur jamais zemreɣ ad ɣreɣ. Live chat ur d-uɣalen ara. Dayen tura, acḥal ayagi tura, bon, annect-agi ttmeslayeɣ acḥal ayagi fell-as, tura ɣelqeɣ-tt la chaîne-nni. Ɣelqeɣ-tt, ur zmireɣ ara. Lɣaci ttcekkiɛen des messages ɣef la cagnotte-nni, ɣef la cagnotte-nni n teqcict-nni ɣef Masil. Nnan-iyi-d, voilà, partager la cagnotte, bien sûr, ttpartagiɣ. Hḍer-d fell-as, bien sûr. Wiyaḍ nniḍen, anda-tt ihi YouTube-agi tfetḥeḍ akka, fkiɣ-d ziɣ idrimen-agi neḥwaǧ-iten. Waw! Waw, atni llan les commentaires, tzemrem ad ten-twalim yeɛni, ha? Tzemrem ad twalim yeɛni les commentaires i yellan di la chaîne-inu, actually, yeah, di la chaîne-inu, mi d-xedmeɣ, mi d-partageɣ, meslayeɣ-d fell-as, llan yir commentaire i yellan. Xaṭer bnadem ur yettruḥu ara kan ki d-yexdem lḥaǧa, ẓriɣ belli ad yili wawal, mi ẓriɣ daɣen lukan s les preuves ad telḥu, s les preuves, oui, s les preuves, voilà, acḥal i d-ikecmen, acḥal i yeffɣen, acḥal. Kima s les preuves, déjà di la vidéo-nni, nniɣ-d s les preuves ad xedmeɣ cci-agi, même bla les preuves, non. Voilà, ma akka d-yenna gma-tneɣ Top Kabyle normalement. Non, ma Kabylie. Eh, mais elle, voilà, d acu-ten yesseqraḥen, mkul yiwen s tutlayt-ines, mkul yiwen tecbeḥ tutlayt-ines, mais nekk tecbeḥ tutlayt-inu, ufiɣ-d ara nettnaɣ ɣef tmaziɣt, ara nettnaɣ i wakken ad nawi azref n tmaziɣt, mais llan wigad ur ten-id-tuqiɛ ara lmeɛna, xaṭer l'essentiel ttɛicin iman-nsen, voilà. Nebɣa kan ad d-nini, mačči d amennuɣ i wakken bnadem ad d-yawi tamaziɣt, mačči d amennuɣ, d asuzzer, meslay-itt, ad tt-yemmeslay walbeɛḍ, par exemple, ad tt-id-yebder walbeɛḍ, twalaḍ belli amdan-nni ihedder s teqbaylit, ixeddem-d lḥaǧa lɛali s teqbaylit, partager, suzzer, wa ad yettaweḍ, wa ad yettaweḍ, wa ad yettaweḍ, u lɣaci sɛan tagi zeɛma curieuse i wakken ad ẓren, xas wiyaḍ nniḍen d iberraniyen, ad ẓren d acu-tt la vidéo-agi i yessawḍen 1 million. Ok, du million. Mačči d-qqareɣ ara kan fell-i nekkini, aṭas n lecɣal, aṭas akkagi anda i nezmer ad nessali taqbaylit. Par exemple, ilaq ad tt-yettmeslay walbeɛḍ anda yebɣu yili, anda yebɣu iruḥ, ur ilaq ara ad yessetḥi. Ad yemmeslay, akka, ad yers taqendurt n Leqbayel, ẓriɣ ara amek. Nekkini surtout, surtout tutlayt, surtout ma ad tt-ihedder walbeɛḍ, ilaq ad tt-ihedder. Xaṭer ma ur tt-theddreḍ ara, ad truḥ. Ma ur tt-ihedder ara bnadem, ad truḥ teqbaylit, umbeɛd ini-aɣ-d n wansi-kem. N wansi-kem kemmini, ok, ur tt-ssinen ara, bien sûr, ur tt-ssinen ara xaṭer ur tt-nhedder ara. Amennuɣ n tidet d asemres n tmaziɣt. Iruḥ le commentaire-agi. U daɣen taqbaylit mačči deg usekku kan i tella, tella deg waṭas n leḥwayeǧ. Akka, dommage mi qqaren akken, xaṭer yiwen weḥd-s, sin medden, 10 medden kan d iqbayliyen, d lekdeb ad yexdem lḥaǧa. D lekdeb. Akka. Xedmeɣ-as leɛqaqer daxel-agi, ma tebɣam, ma ur tebɣam ara, normal. I thought we'll have a pizza. No. Kayt, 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 d acu-t win i tewwiḍ? I'm giving it to Isabel. Kayt, sneqs-as i la télé. Ini-as i Isabel tessenqes. Ad t-nexdem akka di tmellayin. Ad walaɣ ma yella akka tewwa ẓrudya-agi. Teẓram, timellalin-agi, ad terr aman-agi d irqaqen. Voilà. Ṣafi, tamaziɣt, amek akkagi? Sur le papier, on écrit tamaziɣt, mais le professeur yesɣar-iyi taqbaylit. Voilà, xaṭer taqbaylit, d tagi nhedder akkagi, mais tamaziɣt n ṣṣeḥ ur tt-nessin ara nekkni. Déjà, ur nessin ara. Ur nessin ara tamaziɣt. Aql-aɣ nhedder taqbaylit. Nhedder. Llan wigad i yeẓran, ur yeẓran ara annect-agi belli kan nhedder taqbaylit. Mačči d tamaziɣt. Imensi-agi, yeɛni, ma yella ka tessawem, ama d chou-fleur neɣ ama yelha ad txedmem akkagi amack-it. Ad d-yeww. Daɣen tzemrem ad terrem ar lfur. Voilà, ur ẓriɣ ara ma mazal tettwalim-iyi-d, mais la connexion teḥbes, atan tuɣal tcektiw. Nniɣ-am, ur ẓriɣ ara ma teslam-d i wawal i d-nniɣ neɣ xaṭi, nezmer ad nerr tamermiṭ-agi ɣer lfur, mais ilaq ad tesɛu tin ay yesɛan akkenni uzzal, ad tzeqqef cwiya, mais ad tesɛu aman. Akka, ccɣel leǧwaz-agi, nezmer ad yezqef, nezmer ad t-nečč akka, ad yernu acḥal n dqiqa, ad ssexsiɣ, amack-it mliḥ mliḥ, smareɣ-as timellalin-nni sufella, win i d-yeggran akken, atan. Mbeɛd mi d-yewwa irkelli, ccɣel ma yečč bnadem, xas tessagem chou-fleur neɣ ẓrudya neɣ akk ayen tessagem, tzemrem ad s-txedmem akkagi. Nekkini ḥemmleɣ ad xedmeɣ, ḥemmleɣ ad qqareɣ ma yella ka ssagreɣ ẓrudya neɣ ssagreɣ akkagi, ḥemmleɣ ad t-sdukleɣ irkelli ad d-yeww. Yernu yetteffeɣ-d imensi amack-it. Yetteffeɣ-d imensi d ṭṭup. Ccɣel ɛziz mliḥ, ẓer ma yella ka ur d-teqḍam ara neɣ lḥaǧa, tɛeggzem ad truḥem ad teqḍum imiren. Ẓriɣ d imensi-nni ay ɛzizen mliḥ mliḥ. Taqbaylit. Bonjour, je parle français. Ah, taɛzizt, weltma-tneɣ parle français, txeddem-d akk, tesmes tura les commentaires, toujours, yeɛni, am d-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas. I wigad ara yebɣun ad lemden le français, atan weltma-tneɣ dagi. Voilà, tesselmad taṛumit. Taqbaylit kan. Taqbaylit kan, ihi. Tura tutlayin nniḍen lhant ad tt-yissin walbeɛḍ, akka. Lameɛna, ilaq ad nexdem lḥaǧa s tutlayt-agi-nneɣ, ad tecbeḥ, nekkini lḥaṣun ḥemmleɣ ad hedreɣ s teqbaylit. Ḥemmleɣ d lɛezza-w. Taqbaylit, taqbaylit. Ḥemmleɣ ad hedreɣ s teqbaylit, ur ẓriɣ ara ayɣer. Xaṭer ufiɣ-tt-id, ma yella kra ur tt-nessexdam ara nekkni d ṣṣeḥ, d waṭas n imeslayen i iruḥen. Akka, xaṭer ruḥen, ala xaṭer nessekcam-d, am akka ur d-nniɣ, taqbaylit i nhedder tettemcabi ɣer imeslayen n taɛrabt. Ur ẓriɣ ara ɣer aɛraben i tessen tewɛer teqbaylit. Akka, xaṭer llan kra imeslayen cudden ar taɛrabt. Kiki taɛrabt akked teqbaylit, llan kra imeslayen kifkif-iten. Ẓriɣ ayɣer i sen-tewɛer teqbaylit. Ulac uɣilif a taɛzizt, parle français avec Sina waqila. Xaṭer imerki-d kan nneṣ. Lhant les langues. Bon, bien sûr, lhant yakk les langues, yakk ad tent-yelmed walbeɛḍ, mais taqbaylit, ma yella akka, ẓram dagi, les Anglais, hein? Les Anglais, ad d-ixdem akka yiwen. Yuhu, ccɣel ma s-iniɣ, bon, nekkini ssneɣ l'anglais, ssneɣ taqbaylit, la langue-inu taqbaylit, ssneɣ ciṭuḥ taɛrabt, ssneɣ ciṭuḥ tarumit. Mbeɛd qqaren-iyi-d, kullec annect-agi irkelli i tessneḍ. Ok, nnan-d, nekkni ur nezmir ara akk ad nissen annect-agi. Neǧǧ kan yiwet la langue-nneɣ, ccɣel ur sseqraḥen ara iman-nsen ad ḥefḍen, yeɛni, xaṭer ẓran belli, voilà, ur ḥemmlen ara ad sseqraḥen iman-nsen. Ur sseqraḥen ara iman-nsen iwakken ad ḥefḍen, qqaren-d nekkni ad nerẓ akk iqerray-nneɣ iwakken ad neḥfeḍ, xaṭer. Xaṭer walan tutlayt-nsen, voilà, ssiɛezzen-tt, suɛezzen-tt, ur teffeɣ ula lɣaci nniḍen ad theddren, tutlayin nniḍen, smiswa timura nniḍen ara tt-heddrent. D acu-nni i bɣiɣ, même nekkini taqbaylit, ma nessuɛezz-itt, nemla d acu, acḥal telha teqbaylit, aberrani ad d-iruḥ ad tt-yemmeslay. Ad tt-yemmeslay, axaṭer iwala-tt déjà aql-aɣ nexdem lḥaǧa fell-as, ad tt-yemmeslay. Les Japonais amek i heddren? Ur ɣifen ara tutlayt, mkul yiwen s tutlayt-ines. Nekkini, tutlayt-inu ad tcekkreɣ tutlayt-inu, nutni daɣen ad tcekkren tutlayt-nsen, akka. Mais amek i heddren, nekk ar ɣur-i nif-iten tutlayt. Ihendiwen daɣen, ula d lektiba meqlubi, Ihendiwen. Ihendiwen ur ẓran meqlubi. Nekkini yif-it, tamaziɣt-nneɣ tecbeḥ ad tt-yerr walbeɛḍ, tecbeḥ ad tt-id-yessenṭeq walbeɛḍ, tecbeḥ daɣen ad tt-yemmeslay walbeɛḍ. Mennad, kemm txeddmeḍ ayen yelhan, mais dommage. Tanemmirt tameqqrant, xaṭer je pense, ma yella kra bnadem ixeddem ayen yelhan, ur yettwassen ara. Safi, d win akken i ixeddmen ayen n diri i yettwassnen s waṭas. Xaṭer lɣaci, bon, diri, ad tafeḍ heddren akk fell-as, ad tafeḍ ttparṭajiyen, walu d acu i yexdem wigi. Lukan kan ad neǧǧ akk annect-agi, kul yiwen kan ad ixdem ccɣel-is, mais ilaq ad nẓer d acu d ayen yelhan. Aql-i ttmeslayeɣ s teqbaylit, ad yefhem bnadem-nni taqbaylit, ad iẓer d acu i ttmeslayeɣ. Akka, ccɣel yefhem taqbaylit, ad iẓer d acu i ttmeslayeɣ. Ccɣel nekkini ur d-heddreɣ ara i Iṛumyen neɣ i Waɛraben neɣ i les Anglais. Heddreɣ-d i Leqbayel, Leqbayel kan i yi-d-yeslen. Leqbayel kan ara ifehmen. Lxaṭer. Tura ad sxedmeɣ leḥcic-nni sufella akkagi. Voilà, il est pas. Ad wen-d-iniɣ ad ken-ǧǧeɣ kan dagi. Tanemmirt-nwen i kunwi d-yeffɣen amecwar-agi yid-i, yeɛni zemreɣ ad d-ḍewwreɣ lwelha akka kan iwakken ad twalim. Amek akken di tura? Voilà. Kif i tettbini la couleur-agi? Ha-t-aya ay imsefliden-iw, ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i kunwi i d-yewwin amecwar-agi yid-i armi d taggara n tedwilt. Ssarameɣ iɛǧeb-iken wayen akka i wen-d-ssewweɣ. U daɣen qeṣṣreɣ-d ciṭuḥ yid-wen ɣef wayen yeɛnan taqbaylit, ɣef wayen yeɛnan f la chaîne YouTube ayɣer, ɣef wacu ssebba i tt-ɣelqeɣ. Voilà, ad wen-d-iniɣ tanemmirt, tanemmirt, qqim di talwit, a yelli-s n tmurt, afud igerrzen, tanemmirt tameqqrant. Ruḥeɣ ad d-ɣreɣ, yeɛni, isem-ik. Yettruḥu ččufi. Askirt. Xaṭi, xedmeɣ-d chou-fleur i d-xedmeɣ. Xedmeɣ-as ẓrudiya, xedmeɣ-as, ḥawleɣ-as cwiya n ṭumaṭic. Voilà, mbeɛd i kent-xedmeɣ chou-fleur-agi di tmellayin, yesɛa ayaziḍ-agi, ayaziḍ. Voilà, ad t-id-tessewweḍ, c'est rapide daɣen, u daɣen yelha, d abninan. Tanemmirt-nwen, tanemmirt-nwen, qqimet di lehna d lxir ay imsefliden-iw. Yezmer lḥal ilaq-iyi ad d-régleɣ ugur-agi la page-inu. Tanemmirt-nwen, qqimet di lehna d lxir. Bye bye.